Chong tai băm sau ba tư, bun đa cho chong. Na pao tun na lưn mạ hồ thinh, lưn lông na hồ ngay mây mỏng. Pao tun này có năm thảo. Na pao tun na mạ tai an lưn tai ăn. Ô lin kinh in lin cha. Chong tai băm sau ba tư. Na pao a tun na, chong tai băm sau ba tư a tun đa mu thinh. Na pao tun lưn bua cha. Nhà bua tưng, nhà bua tưng, lưn bua lưn bang. Tông tăng tàu tăng khăn nằm tinh tinh. Tông tiêu lên tăng đi. Na pao a tun na, tu a chai tàu tăng chai a. Chai khai lắc lắc tam. Chai khai lắc cham, khai lắc chai đào hoa lắc châm. Chai bay cúc này đây pi này đi. Chê, ăn chê, ăn cha, cái này này ăn cha. Ăn bóc ti cáp chu. Bóc cáp ti cáp toi a pi đà mi đâu mắc châm. Tư căn mi đâu din chung chi. Hù đăm toi hù bưng tay kèm. Áo cái má. Mày à, mày, hết con ăn này, mày ăn con tôi. Con tôi. Na pao a tun na tu a bằng mù bên thâu bạc. Áo cái má, giá tiền ăn câu mà khá khá ăn cha đây. Cái chị tòn đen, tòn lưng ăn thấy nó khá. Áo cái má, áo ăn cha mà. Na pao a tun na tu bằng mù bên thâu bạc. Păng mơ, păng mơ a, tai tai. Súc bóc ca, cắp kên bô lăm bi, nong ching ching hăn. Lộc cao, cắp bi bô lăm a công. Bi a, lưn păng mơ bên khảu pang, păng nai păng đi mơ bun tai tai. Su chai ta păng chai a, chai khắc thêm chai khảu. Chai tun na, quan na đăm na mày. Chai a tun na, can chưng can khách. Tì đà bô chén na, chưng can bô chén nghép. Na pao tun na, cu a, tăng khăn mưng tăng mi. Cu a tốc sổ păng cu kê. Mày păn ma tốc sổ au lê. Mày tì ma tốc tì au măn. Khăn pô khăn mẹ. Tơ qua con, cháu chào bà nàng nhá. Khăn lộc súc tem ang. Súc cho thầu óc a đầy đủ măn pác bì. Đầy đủ mi pác cút. Mày tê bô lao tảo. Ba ngảo bô lao pên. Lầm reng bô lao nginh. Nộp bô cưới cháy leng. Bô tự cháy cháy măn. Chọc cầu khăn. Khăn tay tăng mình. Tui khâu hạn chi chai. Nộp bâu chư chi khăn. Nộp bâu háp bâu hang. Nộp bâu hang bâu háp. Nộp bâu pết hang bay. Nộp bâu cay hang lung. Hang ca nộp cu khâu bô ki tỉ bên. Căn đừng bay tê. Căn qua lạng. Nộp tay păng nộp khâu thô không lê đa. Nộp cu khâu thô ki thong ngang nộp păng khâu thô không trong mường. Nộp tay cu tỉ bên păng tỉ đa. Ăn nộp khâu mà păng tê. Păn păn ma cô binh, păn păn ma cô ma, bưng đơng pay lăng lưng đầu ma. Hả? Áo ma, áo ma. Áo a bên bác cá đô binh. Hả? Tô bánh chiêu mà mẹ ta hả? Không quên mà, ít gì em mà báo có đi. Tô kiểu những chiêu mà mẹ ta con để ta. Hả? Hả? Chị đem mà pá cái cúc về. Thì au ỉ bỏ bao nhiêu nè, mà cắt hết ít măn su mà tiêu cả vậy. Mày cô chứ, cậu ý nè, thì mẹ, cậu ý. Tiêu cả vậy cậu ý. Tiêu phòng cô lạ. Cái lúa ấy mày mà tiêu cả vậy. Au ý à, thế à, ý bỏ bao nhiêu tiền nè. Được. Cậu mà thế cái cần phải tăng này hết. Tốc năm song bưng pay ma, con năm song năm pay tăng lông đảy. Bây giờ các bưng về với miệng đấy. Cốc cưng cai lay trong hàng chính vì, tô Việt Nam lông kỳ, tô nhị thứ lông châu, tô tam nam lông lay, lay cha bô lay đập lay đon, lay cha bô lay con lay đập. Cha ê lay con lao cha tăng, lay lăng lao cha nhà. Ôi, phát cả bao nhiêu mi đấy. Siu lay lăng bên Bắc ta ra nè. Siu lay lăng bên nhà quan cha quay, quay lộc quay tu nặc quay đài, quay đài, quay quan quay tu nộc quay mày. Thứ này tính cha tròn, tròn nam tính cha chao, áo cha tròn. Cha ê chao chữ chao điu nòn, tròn cứng tròn điu đắc chữ đắc. Điu nòn con nhăng chắc, điu đắc chữ đa đầm, chữ cắp nhã lai ông, ta cắp ông lai ta, lai ta lai chun bóc cam đeo, hả? Lai ta lai chun tao cam ôm, tốc nam lai chưng thắng chưng bàn, con nam lai chưng thắng ao bàn, tốc nam lai chưng bàn ao kim, kim kip bác cả thứ chưng tam, kim vang bác quan thứ chưng tèo, cha ê thứ chưng tèo nam bàn, thứ chưng cưng ao quang nam ôm, chao thứ pay qua năm chăm chăm, hông nam qua pay pèo bố cọp, nẳng cắp cúi bố bè, nẳng nam khắc bố chăm, qua pay pay bố mày, thứ này tính cha tròn, còn nam tính cha chao, áo cha tròn, cha ê chao thứ, thứ ra tê thứ tam pay, hông nam cha tê nam tăng chai, thứ tăng chai bố đây, còn tăng pay bố hào, đồng tông lao ngược ta, thứ lộc lùng ta lao ngược mày à. Cha ê lông đây tay lông lao, tăng phản chấp tính ba tay nam, câu phak cha đăng tay mòn, tam phản nhắm chữ tay lông tròn, câu phak nhắm chữ kinh lông chao, chao nam nam tay chữ tông chim, mông nam nam tay nam tông nhược, hà trung đáy kinh lương, hà bàn đáy kinh đốc, câu óc tán lông vàng, song bưng can lông tình, khay phak chung đừng can, khay vàng từ tì đà, từ tì đà tân chăm, từ can tân tân ni, phúc chay kê lẩu mình, mạ đình tinh lẩu keo lẩu ác, chao sắc bố ư cân chín nả ma cư, chao cưng bố ư cân kẻ tu ma cư, pap tang may, say tang lô, tang chưn đom báu hăn, tang sên tang say đom báu đom, sai chao chư sô ét thêm lông sang phan ma, chếp phả thêm lông khảu phan binh, ma coi thêm lông mương, tâng lông tâng ken coi thêm mương, sô ét cưng nang diu nương thà, chếp phả chư lộc diu nương chai, chư lộc ken chai mư đuôi kek, con nam ken pek mư đuôi trên, ken trên mư đuôi tay, ken tay mư đuôi nam. Chai chao chư báu ken khảu tan lư, báu ken cư tan lư, năm du pác sưng đai, sa du sai sưng điêu. Chao chư ken sa điêu đuôi trên, bong nam ken sa sưng đuôi tay. Ai chao chư ăn ken chếp nhọp, bong nam ăn ngắm chóp câu bầu. Bết ken mên bết chóp, bết a bút mên bết phủ. Chao chư ca pi báu dông tàu, bong nam ca pi báu dông tàu. Au lông chốc pay đéc, au lông hếc pay đen, păn pha mếc pay đen, cái ba cái cái lông. Chao chư a khảu bu tai pi lên tan, bong nam khảu hủ hang pi lên đi. Bong nam khảu hủ hang pi lên đi. Chao chư a chư tang pa, chai chao chư chư tang pa, bong nam pa tang sao. Chư lộc a báu lún lảo mười chai, chư con báu ken ngai lưn bi, chư con báu ken ngai lưn bi, báu ken tang pia đung ca pi, báu ken tang pia đi ca sông, báu non tăm đuôi eng, báu non keng đuôi nong đuôi nai. Chai ti cai pă lông chư, ti cai cưng lông chao. Chao nam mưn ching chóp lảu bong, bong nam mưn nhị chóp lảu ban, bong nam mưn nhị chóp lảu ban. Tam ngột nhăng pảo chưn sa tăng, ti ngột nhăng pảo sưng pay binh. A ngột lảu ngai tăng lảu dứt khăn không, lộc ngột lảu pui ba, sa pui bióc. Chếp ngột lảu mắc tính khô lô, pet ngột lảu chăm ngai lễ pinh. Ăn pi tam ki lễ đón cha, ăn dau cau ki chăm đón tưng. Cau ngột khảu Việt Nam, cau ngột khảu Việt Nam. Pa ken chóp, hốc phường hai, pay phường heo. Chư lộc măt bông báu con cay, tổ con măt say báu vay con mù. Toi gúp lăp lảu ti păng pông, toi pi lăp lảu sưng păng nhị. Păng nhị bên bác cá lông pông, păng pông bên bác quan lông chao. Bác quan công an Nam Thần, bác quan nẳng hông tang na Nam Thoi, kết hôn thân lóc tong tủ nọ. Nhị mon tay óc nải su ton, tam mon soi nhà lông kinh ên, chi mon Nam Tinh, Tinh Nam Thần, Nam Tinh An Nam Thoi. Bác quan nẳng công an ti pang, bác quan nẳng công tang ti pu, ti pau pu đai pang, ti pau pang đai đê. Pu này mà kháo tổ châu an, pang này mà kháo tổ tông châu bông. Chip tay cu lê bên, chip tay pang lê ra, chip pau chèn kem ngân kem pau cân cong, bái cu kem ngân. Chip pau chèn kem ngân vàng chàng cân khai. Ngân tay mư bác cả trái bơ, ngân chàng mư bác quan dài hà. Dài tăng lộc tăng lan, dài tăng nam tăng béo. Pi ăn bác cả trái pay pay, pi sao trái pay tụt. Chăng là mi nè bác. Chai pay tun nang thảu ꞌcọ đảy pinh peng, chai pay tun chá tẻk pinh ngăn. Lưng ơi chai đảy răng đảy bê, chai đảy tao đảy ta. Păn păn ꞌmá ꞌnọ pa, păn păn ꞌmá ꞌnọ cu, ꞌnọ cu căn tu đăm tong ngang. ꞌNọ pang căn cho chung tong bư, ꞌnọ cáu ꞌmá tin lông, ꞌnọ cáu lông tin tay, ꞌnọ pau ngăn săn sư pé chim, ꞌnọ ta sưng đau háp, ꞌnọ pau ꞌmá tan tau, ꞌnọ pau đau hang en, ꞌnọ ꞌquá đen ca đôi, ꞌnọ tinh tăng ꞌmáng chao, chẻm kem ngăn mên pau, ꞌnọ pau tun na tui khảu năng a tăng khảu niu, ꞌnọ pau tun na pang phai căn tu đăm chảu am, tăng pa căn cha tin chảu phung, ꞌnọ pau tun na tu cay căm ꞌmá kin binh, căn na hăng tay cao chư. Cay kem cay ngăn căn na cha tin cao căn, ꞌnọ pau tun na tu mu bao, ꞌnọ pau thảu mu lung, mu bao ti bung, mu lung pé chim, mu a bao đảy pang, mu lung đảy đê, ꞌnọ pau tun cay khổ băm pang, cay kem cay ngăn băm cu, khổ dưng khổ ba khổ bóc, tun man bóc mu chinh, lưn long đinh mê mu, ꞌnọ pau ꞌmá tai an, ꞌnọ pau lưn tai yên, khổ lín kinh, kinh lín chả, bong tai băm thảu ba tư a tun đam chô chung. ꞌNọ pau tun lưn ngă mu chinh, lưn lông ngơ mu mê, lưn ngă păng mư đến khảu pang, lưn lông păng mư bưng tai ta. Cốc cốc đảy kin bô lăm bi, pap ti bô lăm công, ti cu păng mư đến khảu pang, ti pang păng mư bưng tai ta. ꞌNọ pau tun na cu a mu lưn ngă mu chinh, lưn lông păng công mư mu mê. ꞌNọ pau tun lưn bua cha nha mu tưng, lưn bua lưn vang, lông tăng tơ tăng khăn, lông tiểu niên tăng bi. ꞌNọ pau tun lưn ngă păng chưa, lưn lông ti păng chếc, păng bút mực lan ta, păng từ kinh lan bióc. ꞌNọ pau tun na cu tai tao păng đảy a, cu a ꞌnọ pau tun tô khai lăng lan ta, khai lăng chai đảo hoa lan bióc. Chai pay lan bóc ca cúp nảy đảy ti nảy lì, lan bóc ti ca tu, lan sam ti ca tôi, ti đa ti mi đau mác chung chân, chưng can ti mi đau din chung nghi. U đăm toi u phước chai kin, u đăm toi u khao tê du. ꞌNọ pau tun na cu chai tao păng chai hàn, chai cung kim ma lan ta, chai tui đếc tui cang, chai tui căn na đăm na may, na đăm bô lông khen, na đeng bô lông lò. ꞌNọ pau tun cu a tăng căn tăng bi, cu sắp sổ pang tu bia, may păn ꞌmá túp sổ au đi, may ti ꞌmá túp ti au măn, túp sổ a thảu au a đảy du măn pác bia, thảu mi đảy du đi pác du, ê tê bô lao tao, pang a bô lao pên, lăm leng bô lao nghinh. ꞌNọ pau tun cô cúi chai leng, cô sưng seng chai măn, chóc khảu khăn, ăn say a tăng minh, tui khảu ăn si chai. ꞌNọ pau sư si khan, ꞌnọ pau háp pau ham, ꞌnọ pau pên hang vay, ꞌnọ pau cay hang lông. Bác cu a ca ꞌnọ cu căn tu đăm ti ven, ꞌnọ pang khăn chô chung lê đa. Khảu năm chao qua cân, sen chai chao qua sếc ca thon. Tăm bai cu nai au mư kin qua pi bô vi, au mư kin qua ti bô a pư, au mư 3 văn ti pên khảu, 9 văn ti pên kem, pên khảu a đăm thâu ti đảy kin, pên ngăn pên sen chô chung ti đảy dông. Cu nai lai lộc bô cam lắc kin con, lai lan bô cam dom kin xe, đăm bai mi phép ti đa chê, mi lăng ti đa quay, lộc cóc ti ngắm thon nét cô, lộc lâu ti ngắm cô hết cha. Lai lộc ti a mi phép ti đen phép mi ta ti đen chai. Đen năn cót mư pay ti đen năn ta bắn con. Đen tâm ti du bô an. Đen say đen na du bô an. Lai lộc na khắc cốm tâng ti hu khâu pi tâng tâm. Tăm pay a kin lảu ti ti pi ca phung lông đa. Chô chông kin ta ti tin ca lông ôm. Lai lộc chô ghét lăng thiu dưng thà. Xếp phà lai lan nhăng thiu dưng thâng. Nóp tay cu ti ven nóp pang căn